Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat ti puon ti panakaisalakan tayo, iso ti katatao tayo, ti panagayat tayo, panagserbi tayo, kadagiti kakabsat tayo. Nadapagbidutan tayo, iso ti akam ti pamakawan ti Diyos kada tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Itinapakumbabaan na akem ko na tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tayo kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Itanog da ka pagrukbaan da ka daydaya kwenda ka agyaman kamken ka kapuiti na indaklan na dayag mo Gloria iti Dios iti ka nga Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika kapumia Jesu Kristo. O bukto na anak ti Diyos na ako, anak ni Ama. Gloria iti
Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, dagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Sika ikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten at daytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesucristo tinasan Juan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyot Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos sama. Amen. Kumararad tayo. O Diyos nang nangruna, nga ipakitam ti pannakabalin mo, babaen ti panangaasim, ken pamakawan mo. Iburay mo kad adi agres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo kadagiti maibasa. Ti may basa na daw ti libro ti numero. Bimbaba ti Apo ti maysa nga ulep ket nagsao kini Moises. Nangala ti Espiritu nga inted na idi ken Moises kasana inted kadagiti 70 a pangulo. Idi semrek kadakwada ti Espiritu inrugidan tagipadto ngem saan ang nagbayag. Dua kadagiti 70 a pangulo, daeldad ken imedad. Iti nagbati iti kampo, ket saan da napan iti tolda pag-uumungan. Iti yanda a kampo, semrek kadakwada ti Espiritu ket rinugyan damet tinagipadto. Adamay sa ngagtutubo a lalaki a nagtartaray a napan kini Moises, ket imbagana ter aramiden da eldad ken medad. Nagsaon ni Josue nga anak ni Nan, at tumultulong kini Moises, sipod pay di agtutubok, ket kinunana kini Moises. Pagsarding imida, Apo, insungbat ni Moises. Madanagan kakadi gapo kanya, nusyak timaysa, ited kumati Apo ti Espiritu na kadagiti amin na tattao ket agpadtuda amin akas profeta. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Tilinteg ti Apo na nanay baro apig sa atin na ipaay. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apig sa tiin na ipaay.
Tilinteg ti Apo nan anay, baro apigsa tinday paay. Pudno ti sawen na may papan ti Apo, pagserbien na dagiti neng a tao. Tilinteg ti Apo na anay, baro apigsa tin na ipaay. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, nalinteg dagiti pangideng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Tilinteg ti Apo na anay, baro apigsa tin na ipaay. Isuda ti mamagbaga kanyak nga adipen mo, nutong palek to ida, magunggo na anak to, saan na madlaw ti tao, ti bukod na abiddot, kadagitidyak na puutan ababak, pakawanen nak ngarod. Tilinteg ti Apo na anay, baro apigsa tin na ipaay. Kadagiti agdadata abasol ko, yadayunak, di mo palubos nga iturayandak, ti kasta awanton ti pakapilawak, kit tinakaro abasol mayawaya anak. Tilinteg ti Apo na anay, baro apigsa tin na ipaay. Ti may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Ita, denggendak, da kayo ababaknang. Sangitan ken anugugan nyo dagiti didigra, amapagteng yun to. Nadadaelen dagiti kinabaknang yu. Sinangan dagiti pagananay yu. Naglatin dagiti balitok ken pirakyu. Itilati dati saksi, amay busor kada kayo, ket mayarig da iti apoy, amang runot tilasagyo. Nagurnong kayo kadagiti ganabaknang, kadagitoy mauding aldaw. Diyo pa'y tinangdanan, dagiti makitaltalon kada kayo. Denggan nyo dagiti agalda. Di manunen iti Diyos. Ti Apo ama nakabalin amin, tikis dagiti pinaganiyo. Dito'y daga, nagbiag kayo ang naglaplapusanan tinamay ken ragsak. Pinalukmegyo dagiti bagiyo, ay may sagana iti kaldawan ti panagparti. Inukom kin pinatayo awan, ti awan basol na, ket saan asimukir. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Magsao ka ako, tungdungek kuya di penmo, at daken ka dagiti sa uamaka, itet niyang nanayo na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uamaka, itet niyang nanayo na biyak. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Kinuna ni Juan ken Jesus, Maestro, nakita mi ti maysa a tao amang pakpaksyat kadagiti demonyo, babaen ti panangaramat na itinagan mo. Pinaritan mi gapo taditay met kadwa. Diyo parparitan imbaga ni Jesus kadakwada. Taawan ti agaramid iti milagro, babaen ti panangaramat na itinagan ko, sana isaruno ti agsao iti dakes, ama ibusor kanyak. Takadwa tayo ti si asino man adi bumusor kada kayo.
Laglagi penyo at si asino man amang painom kada kayo iti danom. Gapo tatao na kayo ni Kristo. Awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti si asino man apakaigapuan ti panagbasol ti maysa kadagito nga ubing amamati kanyak. Nasaysaya at kuma no maigalot iti dakkel agilingan abato iti tenged na. Sa maitapwak iti taaw. Ngarod no taimam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apokol ka asumrek iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua nga ima, ket mapan ka ijay infierno, ayan ti apoy adi maiddep. Ket no tasakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apilay ka asumrek iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka ti dua asaka, ket maitapwak ka ijay infierno. Ket no tamatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, swatem. Nasaysaya at abulding ka asumrek iti pagarian ti Diyos. Ngem ti addaan ka ti dua amata, ket maitapwak ka ijay infierno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dahil ko na. Asla medyo nakaginawa tayo tanaginit basit at tanagsubli mamatan. Ala naman pa kas tagyaman tayo naigidgid ti angin. Tanarigat no adda giddan na nga angin daytoy. Idi Rabi idi Biyernes, napang kami di San Juan, kadwami dagitay agtrabaho ti munisipyo tayo ken health center, local government unit ti Salcedo, nag-request dati recollection. Kagapata nasapa kam nga simmangpet, kalpasan nga na-set up mi dagi computer kada di projector, inikanda kami ti kwarto, naka-reserve di pagkwartuan mi, kundi Jimwell, takunada mabalin nyo ti umyan apo, kunada. Kahabang nasapapay, intaman aginanadya ag-CR ta, ag-refresh ta. Kaagil-ilad kami, pangururayan medyo oras titok ta agurnong da, adda tumawtawag, messenger. Nagabuta ka na yun nga tumawag, diya mo nakalimansan nga miss call, diya mo masungbatan at busy kami mat. Hindi ko sinong batak, may sa kadagiti follower tayo, diya ka mo no, hangko pa'y nakitan sa personalidad ito. Katatta ko na, apay mama niya madamag, kuna dernon, kuna na, apay apo, agpaiso nga, into no October to ka end of the world. Nagkuna, nagmata, end of the world, October to, nadung parak, August 9, nagungarak sa akmula, end of the world malagayam no October to, jak pala ka interos tinatay. Nagkuna ko nakisumutipad pada magdaapo. Ngamjak magkapatyan ko na. Kakuna amat uray siyak mat aja mo patyan. Ki-imagine nyo ang da kayo. October to end of the world gaya man. Nya obraan nyo nga raw. Diyos ko pakawanam. Kunana mo di may isa ka, aglualo akon a father. Ay sus, apo, senior citizen kan, tatala, talong aldaw lati end of the world, sakala aglualo, anya inobobram idi nga eh. So ako magkadagiti gagayim ko, alaan nyo amin nga bangbang luyong anyo, usarin nyo amin, pagrurotapon nyo ta sapatos, kada bagyo nga nakamakabinitan ta, mausaryo sayang. Sino mo dahi ta nga mamad to nga October to, haampay mo, ako na magkanya na, di pa'y ammo ni Apo Jesus, no, anya ti oras, kunana niya. Awan makaamo ti oras, oray ti anak ti tao, kunana pa'y. Kaawam mo't, barbaring, Nagkikita tayo to dyan, end of the world, ang kumamad. Diyan mo man, sino dahi ta nga mamad to? Adam amuyo nga mamad to? Ay, amuyo ti sao nga mamad to? Go! Wow, adam mamad to. Dahi di amang ko mamad to, kunada. Napaya nga mamad to ka no? At dada kita'y maibagana nga kasla, us-us-to mo't Tadda mo dada kita'y mamad to nga hanga us-us to. Kunana ka no, ti maysa nga event, ija ayan mi.
Dagijay dainang, diinang, dagijay kakaaruban nga babae. Amuyo gamin no sakbay ti lumlum, mapandaji ili aggagatang danti asin, kadabugoongan, tapno at dalibban, tadya ayam mingarod ka, inawit ije tambak, no naibuyat ta asin mo dya taltalo na ipitak at dapay. Kakunada, apay papanan nyo, kunana ka no day di amang, ingkang aggatang ti asin. Kunana ka no, anya ti hangkay mapanan, umay dagiti aglako ti asin tata. Kaawang pay mo Facebook, idi nga, ingka maglako di ubog, awang pay mo kasi, awang pay lang makurkuryente di ayan me. Kagapo ka, imbaga na ka no di, after how many hours, dagta ka nun dagiti nakasusoon ti aglaw, iso ti awag da nga iyang angaw, kanda di amang ko, mamadto. Di mo mamadto. At damot adagit ay kabubutang nga padtunod at duma, kunada kanyayo ka, hangga agab abroad apaya banking talipos po manag di eroplano nga pagluganam kunada no banking kano DJ hangga mga asawa kunada apaya adda siding di taluluam mabalo ka akana apay naglaing ka lang nga nagaipadtumot tabiyag ang mga usto dagajayan ang padto ngam iti umo na nga maibasa no natandaanan niyo pa ita opat mo dati maibasa anya ti libro ti numero anya ti naaramid. Bimabati ulap, nagsao kini Moises, nangala ti Espiritu inted na kini Moises. Sana inted ka dagiti 70, apangulo 70. Kaya di kuan kunanan, adda nagbati dagiti duwa kunada, adda mamadpad to nga sa bali. Kunana kini Moises paritan mi, kunana ni Moises haan apay madanagang kagapukan niya. No mabalbalin kunan ni Moises, maikantay kumaamin ti Espiritu, tapno agipadto tayo akas propet. Anya ti ipadpadto da idi. Anya ti ibagbagada idi panawon ni Moises. Awang payla ni Apo Jesus ti ipadpadto da nga ibagbaga, agbabawi kayo, palintagan nyo ti dalan, umayon ti mangisalakan. Ni Apo Jesus di ipadpadto da idi. Malagip yun ni San Juan Bautista. Go. Malagip yun ni San Juan Bautista at dajilit ang anya ti kunana, umayon ti natantanok ngam siya, umayon ti mangisalakan, palintigin nyo ti dalan, agbabawi kayo kadagiti, bas dayja ti pagtuda idi. Ngam haanen nga kasjay idi addan ni Apo Jesus. Ta dito'y mat ebanghelyo tayo, ni San Juan, napankin ni Apo Jesus, anya ti kunana, at na nakita mi amay sa tao, mamakpaksyat ti demonyo. O sa rin na tinagan mo, pinaritan mi, tahan tayo mat kadwa. Kunana. Kakuna mo ni Apo Jesus, di yu parparitan, apaya, amin nga mga ramat itinagan ko, kadwa tayo. Hanyo nga, hangkay nga feeling, ang dakdakay laeng ti kadwa, kunana. Nya, amin nga mga ramat tinagan ko, kadwa tayo. Inyon uneg na, laglagipon nyo, kunana, ti si asino man amang ted iti danom kada kayo nga inumen nyo, gapot a tao na kayo ti Kristo. Maikkanto, laglagipan nyo, tao na kayo ni Kristo, ikan na kayo ti danom, awaten nanto ti gungguna. Kasjayan haan tayon nga masapol nga agbalin nga propeta, nga mapanen mangiwaragawag, ngam ti kinapropeta tayon, kadagiti babasit aman banag, na maipapankin ni Apo Jesusen, mabalin tayo nga maawagan akas propeta. Kasla idikalman. At agsangagasot nga ubing tayo, anak tayo. Nagformation da, inadal da ti biyag ni San Lorenzo, nagworkshop da, para ti pan degdeg ti pamati da, para ti pan nakapaunag ti pamati da gating agtutubo tayo. Kinagmayat nga kitkitaan. Tinang nang facilitate di activity da, dagiti mo ilaang manmanong da nga na train idin nga agtutubo mo ilaang professionals dan. Isuda tinang nagtok ka da ng nagtrabaho. Kakunak na sakripisyo aday jay, tamabalin damat, nagadumot ti papananda, nagadot obraan da, ngawin sakripisyo da para kadagiti ubing. Kakunak mat gapot ay isuda ti facilitator, isuda ti nagtrabahon, isuda la kadimot ti parakin ni Kriston haan, apaya, addamat grupo, da kayo nga nananang, may mestrapay nga daduma, anya ti trabaho da, adda da je kusina. Apaya, isagsagana damat ti kanan dagiti nga ubing, apay hanga parakin ni Kristo dayjay.
Apay tila may isalakan di jala ang agtok kadakwadaan, di kabababaan nga aramid, uray di jay para puyota, mamaspas gad garod ka, agtudtudo ka, kung kuna na diyang agpuy-puyot, apay haan nga, no parno na impapuswan di aramiden na, apay haan nga pukunti pan nakaisalakan di jay. At damo may sangananang o may napunpunasan day tatapnohan nga maisaltek kada maigalis dagiti ubig tayo agtudtudo nga ron, haan nga tanga pukunti pan nakaisalakan di jay. Nga minti simbaan tayo, doon nga banag, o dati mo lang ibanghelyo. Ti repentant church, ti agbababawi nga simbaan, kasla ti image na managbasol tayo launay, masapol tayo ti grasya, divine mercy, tapno alut-uten na tayo, iti nakaibasulan, nakailumluman tayo abasol. Usto day ta, masapol tayo ti grasya ti Diyos. Ngam ti loving church, ti managayat nga simbaan, binaliktad mo ni Kristo, nalaklaka ang mapugtuan tayo, di pan nakaisalakan tayo, no da tayo, iti kinasimbaan tayo, usaran tayo day nga ayat. Haanan nga di agbababawi nga simbaan, no di agay ayat a simbaan. Isuti ko na uri nagbasit lang nga aramid, uri di para iwiwat tila suna, aglulwa di jayan, nagay mamaspas ged, nagay agluluto, jagi serserbiti ka ng ti ubing, tapno pagsayaatan dadagitoy, haangat nga automatic nga, dakkel ti akem na ti pan nakaisalakan tayo. Tingarod salsalod-sodin na ditoy, kung naglaka ti mangted, no dinawat da. Ti karit na kanya tayo, di ited mo, gaputa nakitam akasapulan na uray di na daw dawaten. Di ti pudno ti kinakristyano tayo. Di ti pudno nga ayat. Uray nohan na nga daw dawaten, no di pusong kamarinam, usarem di sagot nga da kanyam, idi kalman mo't ako nagmayat apaya, adamo dagiti agayag, apo na yun ti meriendada. Siyempre, di mo makatulong nga agluto kada ko. Apo na yun ti sidayaw. May daiyag. Di damot makatulong. Angam addain buray da. Adamo mangikarkararag. Iso ano kitkitaan tayo, ti pan nakaisalakan, haan nga pugpug to. Adamay sa nga gayem ko. Leader ti eskwela. Ting arabi 12:15, tumawag, apaw, nakariing ka pa'y, apaya, ingka man lanaan, yantik adin no, di hospital, nom ta nagad da yung hospital, apaya, di ICU, matayan, han na mauray ti bigatan, kunak, hampay makiday, kamaglagayam, iuray ta bigatan, Kabaka no kwa apo, kasapulan tayo mat adijay pan nakalana, di extreme anction ko na adijay maudi nga pamalubos tayo, no agsakit ni kabsat tayo, ngam kunakon, haan tayo ang ati pamati tayo nga pan nakaisalakan ka 3 minutes. Iya puram tat na panlanaan, apay hamon tayo nga linanaan, idi si bibiyag pay. Maikadwa, di pa ino hanga nalanaanin, hanga naisalakanin, ayan na nga di good works na. No di wagas ti panagbiag na ka nagayat, jiwagas ti panagbiag na ka nagserbi, jiwagas ti panagbiag na ka no adda nagbasol, nagpimakawan, no nagbasol iso na ka dimawat ti pamakawan ta damot konpesar, apay agtaros la iji impyernon, ure hantay malana, haan Ang dati nini ko na ni Apo Jesus, no tamatam, ti pagbasulam, swatem, no taimam putdem, no tasakam putdem, pilay ka, nalaklaka nga sumrek ti glory, baliktadin tayo. Ni Apo Jesus, inikkan na katimata, taapay, tapno iso ti pangkitam ti kasapulan ni kabsat mo. Tapno itulong mo. Maalayo di puntos na? Haan nga simbaan nga agbababawi, no di simbaan nga agay ayat. Kano makitam di kasapulan ni kabsat mo, iso nga addaang katiima. Itrabahom hamo nga imot. Iso nga ron nga addaang katisaka, taday tasakam, iso ti itulong mo nga dumanon nga agayat kini kabsat mo. Kano addaan tayo data, apay pugpugtuan tayo pailaan, maisalakan nga tawon no saan. Haan tayo nga pugpugtuanan No adda kanyam day nga puso nga si sasagana nga agserbi, hantay nga pugpugtuanan, dadtan ti assurance na ti pan nakaisalakan. Ken hantay ang ta aramidan day tagapulaeng ta, tapno maisalakan wrong mat aday jay. Iso nga rod ti attitude mo, iso nga rod ti habit mo, iso nga rod ti katatao mo, iso nga automatic an aday ta. Kumay sapay kakabsat,
Dapat tada tayo, tattao na tayo nga rod ni Apo Diyos. Inikan na tayo nga rod iti mission tayo. Haan ang pugpugto ti biyag tayo. Nararamidan tayo ti imbagana, na ibibiyag tayo dagiti panursuro na awan dua-dua Or no end of the word into no dosen. Awang kabuteng tayo apaya nagayat tayo nga rod. Hantay nga ikamakam ti apan agkonpesar ka agpakawan apaya si pababawi nga rod di puson. Ngam no tibiyag mo to'y ka. Tibiyag mo dito'y lubong ka. Tabagim ti sinerserbiam. Sika ti nagpadpadayaw ti aramid mo. Dimpay amo nagayat. Di mo Nagmayat ko mga ron nga dakay nga nakimisa tatauri agtudtudo ka. Wow. Ti amok nga rodan ka awan misa akon tanapigs adapay lagayam. Adapay naggaputi sa bali nga lugar. Kadakay ko mga agawid tatak ko na di ka aruba tayo ka. Maririnak dati ka aruba ka. Tao ti Diyos. Apaya nagsayaat. Di ka pala na isalakan no kasjay. Nagdakas mo no kunada di ka. Amom di ka arubak. Demonyo. Apaya. Po tinakaw naman tayo sa bunganay men. Anya nga tati may mayat tipan na kaisalakan di hanga tanga di kababalin tayo, di ayat tayo automatic nga kunada maririnak di man kaaruba may tao ti Dios. Kasla daking kuana ti Dios. Apaya nagpakumbaba. Kadi kaaruba mo demonyeta nagtangsayt. Narigrigat aday nga aramidan. Narigrigat aday nga agbalin nga title tayo. Wen kakabsat iso nga tipan na kaisalakan tayo haan nga pugpugto. Ala, agbasbasol tayo amin, awan problema dahi ta. Taadama, pamakawan niya po Diyos, basta si bababawi di puso. Ngam ti adda nga beruken na, no kas ano tayo, nga iyawatan ti danom, kaya na nga saun, kas ano tayo nga ayaten, dagiti agserbi, haan lang nga dagiti agserbi, kas ano pa nang tulong mo ka, dagiti ubing nga talagken ni Apo Diyos. Kas ano ti panang ngalangon mo kinkabsat mo nga agbabawi, kas ano ti panang iparinam keng kuana nga, ay ayaten ti Diyos gapuking ka. Addaang ka ti sirib, addaang ka ti panakaawat, addaang ka ti sanikwa. Kano maawat tayo daytoy kakabsat no adda kada tayo daytoy, ape pugpugtuan tayo pala ti panakaisalakan tayo haanen Addan assurance na. Ala kapadasen tayo kakabsat nga ibiyag dati awis ni Kristo. Nagmayat ang ari naen tayo nga ibiyag daytoy nga kayat ni Kristo kada tayo. Na umay man ti orgat ko nada nga pagpatinggaan ti lubong hantay nga kabuteng apaya dijay biyag tayon nagayat tayon nagserbi tayon timulong tayon kinita tayo ti pagsiatan ni kabsat tayon anya pala ti kunana anya ti gunggunana kunana maawat nanto ti gunggunana anya ti gungguna iso dijay biyag nga naginawa amoy ti biyag nga naginawa hello. Hanyo pang panunutan ang atibiyag nga naginawa kay ijay to langit. Ito'y. Di mat no managayat ka, managserbi ka, awan ti ilumlum mga utang mo. Di mo nagmayat nga biyag. Ngam no, kinaapam di laod, inutangam di amyanan, dimbay bayadan, at da inulbod mo. Di mo kunada ka umilit nga umilit da jay lubong mo. Kayso da jay di biyag mo ka nakaililit, gapo ka dagiti kamalim nga di mo pagbabawyan, ay ka nasulit Ngam nyo biyag mo ka naginawa, ultimo ropam aka lumawag titsura na. Uri agbagbagyo aka guminawa, ngam no, adda sitsutikam, adda gungundawayam, adda lamlamangam. Jak amo no, adda biyag nga naginawa. Iso da jay kunana, awaten nanto tigungguna. Iso kung agayat kaking Kristo, iso da jay, guminawa, lumagaan, mawayaan da jay ri na. Halaka no adda pay nagkapsutan na mabalin pa ti agbabawi. No nagkurang pa di ayat tayo mabalin pa nga idakdakkel ituloy. Anya ti maawat mo nga gungguna iso daya biyag nga naginawa. Paduyak-yak tayo ti pamati mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita. Ken ti may isang apo ano Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin at tiyempo.
Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao diti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos akas metlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imolog ang naggapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapu kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket maitanem, nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Inti umararaw ti manang nga asi nga Ama, babaen ken ni Kristo nga anak na nawaya-wayaan tayo, ti pannakaadipan tayo iti basol. Tulungan na tayo amang laksid ken mangliklik ti kinadakes, tapno agari kumalaeng ti kinasaya at ti panunot, puso ken nakem tayo. Umararaw tayo, ti ipaay na dagiti kasapulan tayo ket kuna tayo, denggen nakam kadi. Denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti mga dadaulo ti simbaan, si Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kuma ti panangisaknapda, tinaimbag adamag, ti sangalubungan, tapnag kaykaysa ti amin ti ayat, pamati kindayaw ti Apo, kumararag tayo ti Apo. Denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na nabutusan, kinadutukan ng mga daulo ti gobyerno tayo, idalanda kuma anaimbag ti kapya, ornos kin hostisya, iti pagilyan tayo, aglalo iti panakaited, tinapudno a serbisyo, para kadagiti kakabsat tayo, anakurapay, kumararag tayo ti Apo. Denggen nakam kadi. Agpaay kada tayo amin nga adda ditoy a makirambak, kin makipagdayaw kin Apo Jesus, a Kristo, babaen tinasantuan a Eukaristya. Tignayan ko ma ti Apo ti puso, kinakem tayo nga garamid, kadagiti galad ang makaited, ti pagsayaatan, tigimong tayo, tapno mairanod tayo, apada-pada, ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo ti Apo. Denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti marigrigat, masaksakit, nakakaasi, ken maidadanes, agdalanaid kuma anapudno ti pamatida, kinsaanda mapukawan tinamnama, ti Espiritu Santo kuma ti silaw da, ang mga myeres nga da ti Apo ti sibay da, bayat ti panagsagabada, kumararag tayo ti Apo. Denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na pimusayen, masagrap da kuma tinailangitan a gloria, ngayon kari ti Apo kadakwada, kumararag tayo ti Apo. Denggen nakam kadi. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hindi mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ti special intention da Benita Kinchaid, de Luis ken Bernadette Bruce, Gordon Bruce, kastamot ti special intention ni Remigio, ni Rafaela, ken ni Cosme. Kumararag tayo, denggen nakam kadi. Apo patgam kad dagito nga araraw mi,
Tapno agtultuloy ti pigsami, ti inkam panagdalyas at iti daytoy nga biyag nga agturong ken ka. Dawaten mi amin dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Diyos sa buhay kuman, uy datun mi ketawate mida, sabay kumatamay kari. Amay datong tirabaw ti altar na, daytoy tinapay ka, isagot ni ken ka, awan ti dayaw na, awan ti nibnos na. Di amay kari amay daton di padaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos sa pumay kuman, uy datun mi ketawate mida, sabay kumatamay kari. Amay datong tirabaw ti altar na, daytoy nga araket at malinadana, amang ti kapya bangar ken liwliwan, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agdalek kam to ken ka. Di Diyos sa pumay kuman, uy datun mi ketawate mida, sabay kumatamay kari. Amay datong tirabaw ni altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadaytoy adaton kadagita imam. Ket maipaayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manangaasi a Dios awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubbog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yung. Adadan as itatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Diyos ta itasidong mo adda kami agbyag kami ket agunnoy kami ket kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami no di kat kastapayen nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata,
Agyaman kam ken ka ket makidanggay kami. Makitimpuyog kami kadagiti angheles amang ibunan nagken ka ket konami. Santo, Santo, Iako, Diyos dagiti amin apaswa, ilangit ken naganap mo, dahil ipakay daydayawang sana, iti madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan, inakamin salakan, manubuti sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag,
Ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw ti aganayon na dintog sarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga gapukanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Ikas, dagiti
masulti sa mga sika kada kami Cordero di Diyos mamangika kadagiti basbasulti sa ngalunggungan mga sika kada kami Cordero di Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kada kamti kapya idem kamti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karin, o may kakanyak, nganti may salaing nga saom, mapaimbagton. Tumangada ken kapu itiep kasku tuy arararaw ko kasin kenayat mo nakitali tuy asok ko tumangada ken kaapo itiep kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitali tuy asok ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy atipen mo ala inkakad ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod nulain naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod nulain dagita imam ipatay mo ukawem sibngeti biyag ko tasikalaeng tibagnos ko nga agturong kinapudno dagita imam ipatay mo ukawem sibngeti biyag ko tasikalaeng tibagnos ko nga agturong
kakagibinen, alain katarabayen, alain kasaranayen, tapnuak talenay na bukod mulain. Siya sinuat malagip mo, marignampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam ka di daw Diyos nga po, pasan tuwem kinakurapay ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo lang. Inkakatibinen, alain katarabayen, alain kasaranayen, tapnuak talenay na bukod mulain. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti Santa Misa, pabarwen na tibagikan kararwami. Inwaragawag mi, kat nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidam kadi ta makiranod kamto, iti nagloryaan atawid na. Gapuken apo Meso Kristo ng anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa, maaramid tayo binulan a meeting tayo, dagiti lideres apo. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos, kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo, kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos tirupan na kada kayo, kat ited na kada kayo tikapyana. Amen. Ti pambendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, kat agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantan a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat. Adungal daw tinaglabas kanyak, gemday tuyen timangtet puno